Et après Whitney Houston, Salvatore Adamo, Jacques Brel le surnommait le tendre jardinier de l'amour. Il sort un 25e album, si vous saviez. Après 50 ans de carrière, le plus français des chanteurs belges veut casser son image un peu candide. Et il se permet même un duo avec Camille et livre un regard personnel sur le monde. Il sera à l'Olympia les 15 et 16 mars prochains. Edwige Moreau revient avec lui sur ses chansons d'amour. Si tu étais le temps, je serais sablier et tu t'égrènerais en moi. Notre Latin lover belge, Salvatore Adamo, est depuis 50 ans rebelle au mode musical. Son style à lui, c'est l'amour, encore et toujours. Mais laisse mes mains sur tes hanches, ne fais pas ces yeux furibonds. La sortie de son 25e album, Si vous saviez, est l'occasion de le questionner sur son inépuisable inspiration romantique, la chanson d'amour façon Adamo. La musique que nous écoutions chez nous, c'était presque exclusivement des chansons d'amour. Je ne connaissais pas encore Brassens, Brel, Ferré, qui avaient des chansons plus ambitieuses. Ça ne faisait pas partie de l'univers musical de mes parents. Donc je ne connaissais pas d'autres chansons que des chansons d'amour. Que ce soit avec Piaf, Luis Mariano. L'amour est un bouquet de violettes. L'amour est plus doux que ses fleurettes. Donc j'étais bercé par des chansons d'amour et je me suis rendu compte que c'était très agréable. Même quand il s'agissait d'amour blessé, il y avait une nostalgie dans laquelle on pouvait se complaire. La première chanson que j'ai écrite, étant donné que j'étais timide et que je le suis encore, elle s'appelait « Si j'osais ». Et je m'adressais déjà, j'avais 16 ans, à une jeune fille hypothétique. Si j'osais te confier mes rêves d'adolescent. Et donc les chansons d'amour ont toujours fait partie de mon univers, même comme si c'était l'air que je respirais. Dès le matin, Si Salvatore Adamo chante la mélancolie de l'amour, il ne se prive pas de se mettre en scène au second degré. Le soir, tu es à moi. Le soir, je me mets à l'aise. j'entends ta voix. J'ai ton sourire et tes yeux tendreux. L'humour m'a aussi été inculqué par les chansons napolitaines qu'écoutait mon père. Il y a des chansons très très drôles, mais qui tournent souvent autour de l'amour. C'est le rapport homme-femme qui, dans les chansons napolitaines, est souvent traité avec beaucoup d'humour. Tate petas, bella. J'ai pas dit des gros mots. C'est une chanson qui dit « Je ne sais pas peindre. Je ne sais pas peindre. Si je savais peindre, je te peindrais, oh ma belle. » C'est exactement conforme à l'humour des films de Vittorio De Sica qu'aujourd'hui encore je regarde émerveillé, avec beaucoup d'émotion, je vais même me contenir, mais il y avait des éclats de rire extraordinaires. à vous que j'emprunte votre fille, et bien qu'il me sourie, je sens bien qu'il se méfie. Je pourrais aussi chanter, comme je l'ai fait, des chansons concernées qui parlent de choses graves et dramatiques, mais je ne pense pas que les chansons volent comme ça. Et pour moi, une chanson doit voler et doit entraîner son auditeur vers des mondes possibles. Voilà. Mélo, mais pas rétro. Le jardinier de l'amour, comme le surnommait Jacques Brel, séduit les nouvelles générations, comme Camille, avec laquelle il partage Juste un je t'aime sur son nouvel album. Juste un je t'aime. J'ai été séduit vraiment par sa poésie, son espièglerie, parce qu'elle est très espiègle et j'adore ça. Rien que cette entrée avec la voix si pure, en contraste avec la mienne assez rauque,
Voilà, je trouve que ça fait un bel effet et de l'émotion. Après tout le non-dit, tous les malentendus, redonner de la vie aux sentiments perdus. Alors que je chante l'amour depuis plus d'un demi-siècle, j'ai beaucoup de mal à prononcer les mots « je t'aime ». Je les chante très facilement, mais dans la vraie vie, je sais pas, j'ai l'impression que les mots ne sont pas à la hauteur du sentiment que j'aimerais exprimer.